Assalamu alaikum beggúnore, welcome to Rohingya English Learning Channel. Óile lesson number 43, onora hásá naki? Te 43 mazé ki, añára ki saiyum hoilé? Onora hásé, onora hásé bout kessú diye ki. Plural noun diya giyé, common noun diya giyé, proper noun diya giyé, singular noun diya giyé, plural noun diya giyé. Ehón ar abar plural namor babote ehón abar hoiyum. Singular hoilé ezzonor hotá, ezzonor babote hoódde ekkán namor babote. Plural hoilé diyanor, ekkántu diyan tor diyan otoba zedún óibo goi, 17 házar 12. Ezzon óile nam ek, héto óile ki, hínore ki estemal goribo? Plural estemal goribo héçe. Te sai añára example. Example mane hondilla aibo hoilé. Te hodún noun asé de hondilla hoilé. Hoilé añára singular lekí. Singular hoilé ki? Eggúar babote hoódde singular. Singular mani hom. Hom hondilla asé de ekkán mane. Ekkán babote dise gile onora hom lob faiba. Singular. Arekkán asé de plural. Plural. Plural mani beci, ekkántu beci. Te eçé añára sai, eçé kanun asé banaibálla. Ek lombor kanun sai hondilla. Ek lombor kanun hoilé nam, ze hono nam mazé, foila sát, foila furanti mazé, foila furanti mazé S táile, S, S, ar double S táile, ar CH táile, last or mazé SH táile, toi aró ki? Aró uggúa X táile. Toi inor hondilla gorí bodolibo, hondilla gorí banaibo, onora ehón cíkaiyum. Hínor mazé ki add gora foribo? Hínor mazé add ki gora foribo? Add gora foribo de ES. Toi ES añára add goijjum hondilla gorí. Foila te singular mazé ze ekkánor babote use gorí ehón. Ekkánor babote estemal gorí. Ekkánor mazé endilla bus. Bus hoilé ki? Bus eri añára to bus hoó de. Te ekkán hoó de bus ekkán. Ekkánottu diyan óile ki óibo? Eçé bus hoó de héçe foilar sát B asé, BS, BUS, furanti mazé ki asé? S asé, S añára dekí, S ya, foila sát mazé S ya. Eçé dekí tuáñra, onora rule di de, eçé dekí, héçe S asé. Toi S tákile ibáre hondilla gorí banaiyum añára? Ki add goijjum? S asé tolla añára ES. Ki use goijjum añára? Abar ES use goijjum furanti mazé. Hondilla gorí. BUS, ES, S, ES, buses. Te añára buses, ibár ki óibo? Buses óibo. Arekkán ki? Glass, glasses, double S asé, glasses or mazé. Ótiya double S, eçé double S dekír. Glass or mazé ki asé? Double S asé. Hondilla buli hoilé? Sai. GLASS, glass. Glass ibá hon rule or mazé aiccé? Dui lombor mazé aiccé glass, double R ki. Toi ibáre hondilla gorí banaiyum? Glass zodi óile, ehón eggúar babote hoó de glass. Eggúattu beci óile ki óibo? Glasses. GLASS, tar baade ar ki add goijjum? Ei S, ES use goijjum, add goijjum. Add goille motto ki ói zaibo? Glasses. Aza tar ze kuthi óibo goi, ibár ki use goribo? Glasses. Beci diyo tolla. Uggúa óile glass. Te areggwá zai sai. Areggwá mazé hondilla buli hoilé dress. Dress óile ki? Fucák. Ze hono fucák ore hoó de dress. DERSS. Dress mazé abar double S aiccé. Ei dui lombor mazé, dui lombor karon mazé. Te ibare ki goijjum? Beci zettún óile, eggúattu zodi beci óile, ki goijjum? Dresses óibo. Hondilla gori mane? ES añára add goijjum. G, ar DRESS, ESS, dresses. Dresses óiye. ES, hondilla accíl, foila hondilla accíl, dress accíl. DRESS, dress accíl. Dress óile fucák. Fucák ókkol. Eggúattu ar beci óile fucák, eggúattu ar beci óile ki óibo? Dresses óibo. Toi añára zennú niki añára plural mazé aiccé, hétukkun mazé añárattu ES estemal gora foribo. ES estemal gora foribo. Toi areggwá sai. Areggwá ki hoilé? Areggwá óilde branches. Branch. Branch óile ki? Dheila. BRANCH, branch. Branch mazé, branch óile gasór dheila. Branch mazé furantir mazé ki asé? CH asé. CH kanun, CH or kanun. Toi CH táile ibare eggúattu uggúare branch hoiyé de mane uggúar dheilar babote hoiyé de. Eggúattu duwá óile ka? Branches. Toi eçé ki use goijjum? Eçé aiyóre añára ES add goijjum. BRANCHES, branches óigiyoi. Yá eggúattu beci dahá de. Toi areggwá sai. Areggwá ki buli hoilé? Areggwá ki buli hoilé? Brush, brush óile burus. BRUSH, brush óiye. Toi brush óile dat dolo de burus ói fariba, latrine dolo de burus ói, brush óile burus. Toi añára hodún endilla hoóne dat doloni, dat doloni híbar ki óibo? Toothbrush ói fare. Toi bodole brush asé. Toi brush yián ekkán bana, singular dodole ekkán. Toi ekkántu beci óile, ekkántu diyan óile ki óibo? Brushes. Añára abar ki goijjum? ES add goijjum. Ba, diyo. BRUSH, brush. Sorry. BRUSHES, brushes. Okay. E add goijji. Toi abar ki hondilla buli? Flush. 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 Flush óile ki? Flush óile ki? Flush. Flush. Flush óile ki? Ar giya gorom faní, torom faní hodún rakí di, hín óile flush. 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 Toi uggúa flush hoó de hon. Toi ending ki aiccé? Fore furantir mazé ki aiccé? SS aiccé. SS táile añárattu ki bana foribo? Ódode ES estemal gora foribo. Sai, ere dekí, dekó re. Toi ibare ki bana foribo? Ibare ki bana foribo? Duwa, añárattu beci, eggúattu duwa goitto mone hoilé, eggúattu duwa goitto mone hoilé, brushes. I mean, flushes. FLASHES, ES, flushes. Flushes, flushes, flush, flushes. Toi, yá hín óigiyoi. Ehón eçé X or babote asé diya. X. EX. Ibá fottí plural mazé, fottí becor mazé ibá estemal gora. Toi ehón abar sai, hoddur mazé, añí ibá di L, S O di, double S O, CH, SH, héndilla onorare diya giyé ehón. Toi ehón areggúa basi asé de ki? X. Toi X hondilla óibo? BOX, box óile ki? Fiti. Box óile fiti. Fiti uggúattu duwa óile ka? Boxes. Boxes. B O X E X, boxes óigiyoi, ya bicí dahá de. Te endilla hotá beci asé. Onora zeéñtte niki foribá, héeñtte lof fa zaibo. Toi aró ere dahái, ki buli hoilé? Toi ei hotágun onora mone rakíba, foila sátor mazé ki, foilar furantir mazé SH tákile, S tákile, double S tákile, X tákile, CH tákile, hínore onora endilla goríyore besor babote estemal goríba. Toi bicí táibo endilla, bicí lof fa zaibo onora. Toi endilla añí tuáñrare dahái de endilla, onora dahái de endilla banaiba. Toi banaite bicí suza. Toi arekkán ki? Toi iyanor mazé bos tuli fariba. Bos eçé no aiyé, eçé aiyé de bos. Rul ibá mazé asé. Asé bos estemal gorá, B O S S, bos óile ki boro. Toi bosore bec, bec estemal gorá óile B O S E S, bosses. Endilla gorí estemal gorá. Toi bicí asan, onora hañsé diya giyé. Toi ibá óilde ek lombor, part ek lombor, part ek. Toi aró dahá zaibo, ibá óilde part eggúa, ek part. Toi onora bicí lamba gorí dileyó no buzíba, ar añár video lamba ói zagói. Toi onora hañsé tura tura gorí dir. Toi bade inor ezzó gorí rakíba, mone gorí rakíba, kiyólla hoilé in bicí zoruri. Toi saiyum, bála gorí saiyum, saiyóre tar bade estemal goijjum. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, e notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore e video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.